your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. I will come to you in the silence. I will lift you from all your fear. You will hear my voice. I claim you as my choice. Be still and know I am here. I am hope for all who are hopeless. I am eyes for all who long to see. In the shadows of the night, I will be your light. Come and rest in me. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am strength for all the despairing. Healing for the ones who dwell in shame. All the blind will see, the lame will all run free, and all will know my name. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am the word that leads all to freedom. I am the peace the world cannot give. I will call your name, embracing all your pain. Stand up now, walk and live. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are Luz Biminda Dungca, Elmer and Susan Sapanta, first wedding anniversary, Sister Philomena, Sister Victoria, Sister Gudelia, for their final profession anniversary. At karing kinayap na king COVID-19, para karing magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, lalung-lalu na i Austin J. Calixto, para king makapasubaling kapagnasan da ri Elmer Dungca at Jonah Elijah Dungca, at para karing alang sawang manigobra king pamakilaban kaniting virus. Para king malalagwang kapaldanan da nang Benji Romesh Liwanag, at para karing miyawa kaniting virus. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na di Angela, Bonaparte, Donatila, Carlito, first death anniversary, Renato, Rogelio, Edna, Alain, Dominga, Benjamin, Romeo, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, at para karing mengamate pauli ning COVID-19. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Kasanting dang pangalan karing kabundukan, ning daratang mamalita king kaligtasan, daratang ing Ginu, salubung katau, kasanting dang pangalan, ning daratang ing agyu ning Ginu. Taung mabibie nu karin ka munta, nu karin ka menibat nang manaya keka, Ginu daratang ya, pantayran na ka, king bie a mayapa, king bie masaya. Kasanting dang pangalan karing kabundukan, ning daratang mamalita king kaligtasan, daratang ya ing Ginu, salubung katau, kasanting dang pangalan, ning daratang king lagyu ning Ginu. Kasanting dang pangalan karing kabundukan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Ngening aldo iti tutuklu tana king ka-14 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ban ting upayang maging tang karapat-dapat marapat miyampang kaniting banal a misa, manahimik ta saguli. Ganakan ing kasalanan a depatan tamu king milabas a panaun at manyawad-tawad king Dios. Agnan-agnan ngeni yagkas tamu ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, pamangan, dapat, mialiwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku Santa Maria, Inang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, panalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. mu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. Ibpa, Ginu ning banua't yatu, panuanan da ka kambe nang Jesus Anak mu, uling pepabalu mu kekami nung nu mu ke anti pakamalan. Gawan mu keng mapakumbaba at makasadyang tanggap king mayap a balita, uling papakit mu ing kekang sarili karing ating kamalayan king karelang kalukan. Katmuan mu ing kalukan a ita king kekang kamulug at king kapanaligan a pagmasabalan mu kami. Bustan mung ing kekang kapayapan at kapaynawan mamale kekami busal na naman ning kagutgutan ning bie, kabang magkapilit keng maging mayap nang alagad Jesus. Iti aduan mi keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Ing Ginu sasabian na iti, Magsaya kayu king pusu at kaladua, memalen ning Zion. Kulisak kayu king tula, ikayung anak ning Jerusalem. Lawan yu, ing kekong ari, daratang ya kekayu. Daratang yang kambe ning pamagwagi ampo ning tagumpe. Dapot mapagkumbaba ya, at metung yang asno ing sasakyan na. Metung yang biseru, anak ning gendung asno. Ilako na la reng karu de gera karin Efraim, at ding kabayung pakigera karin king Jerusalem. Ding pana a magagamit king labanan, kaya la ngan siran. Ing kekong ari, kapayapan ing keyang itatag libutad ning meyaliwang kayarian. Ing keyang pamamahala magmula king dayat malat angga king kasumangid a dayat malat, manibat king ilug na ning Eufrates angga na karing sepu ning yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kakung Dios at Ari. Alang angga ing pasasalamat ku keka, king balang aldo pasalamatan da ka, at purian kapilan pa man. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla. Ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, o Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at paungan mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Purian ke ing lagyu mu kapilan pa man, o kakung Dios at Ari. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Roma. Kapatad, e kayu mabibie agpang king aduan ning ketutubung pangatau, nune mabibie kayu agpang king agyag ning Espiritu, nung tune pin ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu. Ninuman ing e na panuknangan ning Espiritu nang Kristo, e ya kang Kristo. Nung ing Espiritu ning Dios a pepasubling mie kang Jesus manuknangan ya kekayu, ing pepasubling mie kang Kristo, pasublian na la namang mie ring katawan yung malalaso, kapamilatan na ning Espiritu nang manuknangan kekayu. Uli niti, kapatad, atin tamung katungkulan, dapot e para mibiebie agpang king agyag ning ketutubung pangatau tamu. Uling ning mibiebie kayu agpang king agyag ning ketutubung pangatau, mangamate kayu. Dapot nung agpang king agyag ning Espiritu, papaten yu ing marok nang pamitan ning katawan, mie kayu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu man mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalinu. Wa, Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla, binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nung e mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nung e mu ing Anak, at detang birian nang makakilala kaya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku, dinan da kong kapaynawan. Pusanan ye ing paut ku at mag-aral ko kanaku. Pablasang mamuku at mababa lub, at makatuklas kong kapaynawan para karing kaladua yu. Mayan yang dalan ing paut ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Adwa la pung puntus deng buri nang itimid king kekatang katandanan ning Ebanghelyung mebasa ibat king sulat nang San Mateo. Number one, nung buri meng akilala ing Dios, dapat maging musmus ka. If you want to know God, then be childlike, ngana. At ing second point, ya pin ing imbitasyun na ning Ginu na lumapit ta kaya. E bukas, e keng daratang a aldo, nune ngening aldo a iti. Ya ing dapat pakibatan tamu. Munta tamu ketang first point. Nung buri meng akilala ing Dios, dapat maging musmus ka. Nukarin taya akakit ita? Ngana ning mebasang ebanghelyo, I praise you, Father, Lord of heaven and earth. Although you have not revealed these things to the wise and the learned, you have revealed them to the little ones. Ngana pu keng Kapampangan, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Kanitang panaun na ning Ginu tang Jesucristo, ninu rening amanuan nang mangabiasa at matalino? Well, ila pin ding Pariseos ampong eskribas. Pegaralan deng miamasamas ing batas nang Moises ampo ning Santong Kasulatan. Ila pu reng teologus kanitang panaun a ita. Dapot, pegaralan de, e re akilala ing Ginu, kayabe-abe na la pa. at megilang number one enemy na ding Pariseo ampong eskriba kanita. Ila pin ding amanwa nang e na binye ning Dios ning kayang Ibpa ing pamangilala kaya karening mangabiasa deni. O ninu naman kanitang panaun na ning Ginu ring amanwa nang musmus, ding taung musmus, ila pin ding alagad na. Deting alagad a reti, no read, no write. E la edukadu. Ala lang balu nung e mu ing bau na ning asan danum, bangka, lambat, ampon ing dagat malat. Makanyan man, uling kehalubilu na la, keyabe na la, kilub na ning atlung banua, ikit da nung nanu ing gagawan na. Anyang manaral ya, dimdam da. Anyang manulu la, saksi la. Anyang menabi yang demonyu, ikit da. Anyang pepasublian nong mie ring mete, saksi la. Ababau re, kayabe reng mamangan. Aldo-aldo, akakit de ninu ing amanu ning Dios. The Word of God made flesh in the person of Jesus. Ing karelang ginamit, aliwa ing karelang isip. Nune ing karelang ginamit, yapin ing eksperiensa ra kaya. Aldo-aldo kayabe re. Itang eksperiensa nga ita, ing meging dalan ning pamangilala ra king amanu ning Dios, a yapin ing Ginu tang Jesucristo. Salamat, ngana ning Ginu king kayang Ibpa. Pepakilala mu ing kekang amanu, ing kekang anak, karing musmus. Musmus a isip. The childlike, deng mababalub ampon simpli a meyakit karing kayang alagad. O ita pu ing mumunang puntu a buri nang itimid kekatamu nining mayap a balita. Ing kaduang puntu, yapin ing ngana ning Ginu, "Come, all you who labor and are burdened, and I'll give you rest." Ngana king Kapampangan, "Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan." What a great invitation. Coming not from the head of a state or from the president, but from Jesus himself. I Jesus, ya mismu ing mangumbira. Aliwa ing presidente. At keng pamangumbira na, alang protocol, alang checkpoint, alang cordon sanitaire. At babo ning sabla, Malyari kang lumapit anytime, any day, anywhere, whenever. Manenaya ya ing Ginu keka ampong kaku. Ngana pin keni, i-address ne ining imbitasyun a ini karetang kababayatnan, ngana, karetang magkakasakit. Ninu rening mabibayatnan a reni? Ninu reng magkakasakit a reni? Clear-cut example, malyaring ing metung a taung digpa na ning sakit a cancer. 4 months to live. Gagaga ya. Malsimi ya at mekalungkut. Isipan na, tugis-tugisan na king kayang taliri, apat na ku palang banua ku mabie keti king yatu. Anya pin, at mekabayat ne a dadalan, magkakasakit ya. Ngeni ing Ginu, kukumbiran ne, mekeni anak, lumapit ka kanaku, at pakasnawan da ka, ngana. King makananung paralan? Marahil, sabian na keka, ikang digpa na ning sakit a cancer, just trust me, come. And I'm going to give you rest. Dinan da kang kapayapan. Kapayapan a e na malyaring aibie ning yatu. Kapayapan a bukud mung manibat king Dios. The internal peace. At itang kapayapan a ita does not mean an absence of pain, sorrow, and conflict, but rather the comfort of Jesus' presence. The comfort of Jesus' presence. Nung inya, agyang makayarap ka pa at makatibi king bingit ning kamatayan, maili kang arapan mu, masaya ka, e ka malungkut, kasi dinan na kang kapasngawan. The comfort of the very thought that Jesus or that God is with you in the midst of your suffering. E na lako itang digpang sakit keka. Nune antabayanan na ka, paisip na keka, anak, datang ing aldo, mako ka keti king yatu. Nung iti, ya ning panaun para i-roll call na ka ning Apung Ginu. So be it, nga mu. At masaya kang marap kaya. Kasi ya man, inyang datang ning oras na, king mula na ning Getsemani. Inyang datang ne i Judas kambe ra ring kayang alipores, nanung milyari, mirambulan, mekipate la ring alagad a kayabe na. Mumuna neng dili keni i Pedro, kinua ne king kaluban na ing kayang punyal, at kaybat piningas ne balugbug i Malcos. At ngana ning Ginu kang Pedro, ibalik me ing pasibayu ing kekang punyal king kayang kaluban. At nganang sinabi, "Shall I not drink the cup that my Father is giving?" E ke wari inuman ing kopa a babie na kanaku ning Ibpa? O ita, ne pu. Nya, itang willingness a ita, na lumapit ya king kayang Ibpa. King mutmung kalausan na lub, ya ing babie sikanan king Ginu kanitang panaun na. At ngeni panaun tamu, potang datangan na katamu ning kasakitan, tandanan tamu, ya dinalan neng kasakitan, at balu na ing kayang meging reaksyon king kasakitan. At nganang sinabi, "This is the will of my Father, and I've got to accept it with all my heart." At istung gewa tamu ita, tutu pin ing sasabian na ning Ginu tang Jesucristo, kening kaduang puntu, a nung nu ngana, "Lumapit kayu kanaku, ikayung magkakasakit at mibabayatnan, at dinan da kong kapaynawan." Now, ining imbitasyun a ini must be responded not tomorrow, but now. At ketang mumunang puntu, ngakung sinabi, "If you want to know God, then be childlike." O reta pu reng panagkat na kekatamu ning Ebanghelyo, adua lang puntus. If you want to know God in your life, then by all means, be childlike. And being childlike means you are humble and simple. Then the next point, the second point, if you want to respond to the invitation of Jesus, then do it not tomorrow, but rather now. Amen. Talakad ta. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta kang Jesus, a kekatang Ginu, a mituturu karing tau king tune kabiasnan ning pakalulu at lugud. Ing pagibat tamu king balang kaiduanan, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ita. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ituru mu ring matalinu at mangabiasang maging malati at mapagkumbaba ban abulalag mu ing lugud ning Ibpa karela. Inya ngaming manalangin keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kailangan magdalang mabayat a pusan, ipabalu me karela ing mamunang paud ning ebanghelyu, ban atalastas da ing lugud ning Ibpa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ating pakibatan king kapakanan ding bansa, Ituru mung misakwil king gera at magdulap kapayapan, pati king katuliran, ban akua reng akilala ing lugud ning Ibpa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pinili ra ing sumuyu karing kalulung dili, bustan mung e la masisira lub, ban aranasan da ing lugud ning Ibpa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekami ngang atyu karing komunidad ming Kristiana, atuklasan mi sana karing panalangin at king tinape pisusuluan mi ing kapayapan a pengaku mu, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mayap ing atyu ka keti ngening kayabe mi. Pakiramdaman mu kami, uling balu mu kami, at pagnasan mu keng tumula. Ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Malukang anak mu, atyu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang yayampang, bunga ning pagal, isip at lugud, kawan mung matampang, kaining anak mu, uling balu mi tutula, maluka, kawan mung karapat-dapat. Tanggapan mu, Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, paintulut mung iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at dala na keng ilapit king bie alang angga, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit, at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing kayang sarili ban mibait king metung a birhen. King pamailasa na king krus, kinabus da kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngatang kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pung ipabanal mu sa deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni ing gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepaliran mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. At mapakumbaba ming pag-amu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ring kekatamung personal a kayaduanan king Ginu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mebie at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, ganu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ding apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaba ning panaun, purian at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, purian at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas kaming sablang kaligaligan. Kabang ikami kambe maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilug a agpang king kaburian, kang bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tang mikakamitung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Kapayapan. Peace pu. Kordero ning Dios, pamilalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, pamilalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, pamilalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milakung kasalanan ning yatu. Nuan ing mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. ku at ikang dalungan ku, O Ginu. Ampat ing lugud mu yang liningap kaku, magkalupie kaku balang aldo. Ginu, nung lawan ke ing yatung gewa mu, at penibat king gamat mu. Kasalan at sama ing mimiral, Ginu, datang ne sang kayarian mu. Kabanan ing bie ku, ikang dalitan ku, at ikang dalungan ku, O Ginu. Ampat ing lugud mu yang lilingap kaku, magkalupie kaku balang aldo. Manatili tamu pung makasiklod. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamuan mu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika, prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalanan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, kapilan man sana e ke magkulang babie kapurian keka, para king kaganapan ning bie at kaligtasan a ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, kekang pakayapan, kekang palamunan, kekang kabanalan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa, meyari ne kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Talakad tamu pa mu pu at How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Even the lowly sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself where she may lay her young. In your altars, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Blessed are they whose dwelling is your own, Lord of peace. Blessed are they refreshed by springs and by rain, when dryness daunts and scathes. Behold my shield, my King and my God. Is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. I would forsake a thousand other days anywhere if I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone. My glory, my King.